Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zibá 25 Ogostor din asé, añárattú ibáre hono hálotor mazé no fora foribó, hattá ke Ruáingar bacca baccattú dá din ibáre yad raká foribó, no fora foribó. Yar baade añí fura Ruáinga koumoré yián zanai dibálla buli sair, e Mog bagi terrorist e, ibá hoto boro Ruáingar ducmon, hoto boro Ruáingar zalem. E 2024-or lastottí Mer 2 tarikor mazé Busidongar elakar mazé ziyán niki Hoiñasuri hoiyére zaga asé, fara asé, yiánor mazé có cotor uore Ruáingar maiyafuain, Ruáingar gurafuain, Ruáingar am maincóre hondilla gorí kotole am goríyére, tarár háddire tal mariyére raikké de yián fura duniyaiye zani loiyé, fura duniyaiye deikké. Etolla buli mor báiyain ókkol, fura Ruáinga koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er inor zulumore, din inore añárattú hono hálotor mazé no fora foribó, hattá ke Ruáingar bacca baccattú dá din inore monot raká foribó. Sirim Mongdur mazé, Busidongar mazé no, 2024-or lastottí Mongdur mazé Mog bagi terrorist eye e Ruáinga koumore endilla gorí tong gorí félai de, 5 Ogostor mazé, 2024-or 5 Ogostor mazé hattá ke de asé, e Ruáinga koum ibá Mongdur mazé hijrot goríbolla buli aró mojbur ói giyé goi. Hijrot goríyore Bangladecor mazé zargói de thaimor mazé, e doriyasor mazé Mog bagi terrorist eye hondilla berahami sáte, hondilla wahaciyana goríyore, e cót cót Ruáinga koumore mariyore doriyar mazé badi félaiye. Bangladecor mumin pablik ókkole e doriyattú Ruáingar lac ókkol tuliyore dofon goráiye de, onora beggúne deikkó, fura duniyaiye deikké, fura duniyaiye zane. Etolla mor Ruáinga koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er zulum inore, din inore, añárattú hono hálotor mazé no fora foribó. Ruáingar bacca baccattú dá din inore, zulum inore monot raká foribó. Yar baade añí zedún niki Ruáinga koum ókkol, zinore Moge de Bormai miliyore fote fote moot goijjé, fote fote mari félaiye, ar zedún niki Ruáinga báiyain ókkol Ruáinga koumor azadilla, Ruáinga koumore zulumottú najat dibálla buliyore cóhid óiye, Allah subhanahu wa taala tarár cáhadotore kobul gorók. Allah taala cuhada ókkolore ar mozlum ókkolore Jannatul Firdaus al Alar mazé zaga nosib gorók. Ar zedún niki cuhadar maa baf, cuhadar bou fuain, cuhadar femili asé, Allah taala taráre sobore jamil ata gorók. Ar fura Ruáinga koumottúno cuhada báiyain inore hár woktor mazé no fora foribó, yad raká foribó. Akérottí añí fura Ruáinga koumore fitino Mog bagi terrorist er zulumottú basibálla, Ruáinga mozlum koumore zulumottú najat dibálla, Ruáinga koumor azadilla buliyore self defense goríyore añí fura Ruáinga koumore fitino dawot dir. Hás goríyore Ruáinga koumor alem ókkol, Ruáinga koumor mastor ókkol, ar Ruáinga koumor bútore sóhi Ruáinga koumor azadilla zedún guruf ókkol asó, añí onora beggúnore dawot didde, añárar torfottí onoralla buliyore hámica dorwaza kúla. Onora Arkanor mazé aiyore zedún jamaat ókkol, zedún alem ókkol, zedún mastor ókkol, zedún juwan ókkol asó, añára beggúne háte hát milai, añára ettefak óiyore, añára mili zuliyore, e zalem Mog bagi terrorist eliyore añára self defense goríyore, añára de asé niz itarar zulumottú basibálla buliyore, añára beggúne miliyore ham gorí zaibálla buliyore, añí onorare fitino dawot dir. Allah subhanahu wa taala onorare añárare beggúnore ettefak edde ettehad óiyore nizor azadi hásil goríbolla buliyore Allah taala beggúnore toufik douk. Añí eddúre nizor hotare céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.